Син мұны өз көзлерің білін көрерге тиеш. 19 декабрь Татар жыры фестивалі туры эфирда. Ел вақиғасының туры трансляциясы бары тек ТМТВ каналында. Сонға қалма, ТМТВ каналын тұташтырда иңнен шықмығына грандиоз шоу қара. Бары тек ТМТВ каналында. Бары тек сізнің үшін. Татар жыры 2015. Онлайн-трансляция tmtvonline.ru сайтында. Турдан туры трансляцияның генераль партнеры «Намус» тізіліш компаниясы. Юртылны «Намус» біле сал.